Chosen ones ndinomyalezo phambi koba ndilibale because andilelanga kutravelisha and then ndiphinde nayizolo okondinika umyalezo ngemva kwamnye ndimane ndivuka ndibhala phantsi. Ndithunywe kubantu ababekhe baphunyelwa zizisu, whether it was miscarriage, abortion, intoni kanene la enye pregnancy leyo bengathi pregnant kanti umntana u-10 ndilibe octopic ndizilibele ezininzi abantwana bangakhanga isoul zabo zide zifike emhlabeni. And then ndithunywa nakodata abaphike abantwana abafana abaphike amantombazana abantwana babo and all that. Njoba sikwisizini yokuba okudaliweyo kuyenzeka, kuza kwenzeka uba nalapha emaphupheni ufikelwe ngabantwana apha emaphupheni, and they are vivid dreams. Abanye uzabamkela, abanye uzabaphika. There are rituals ke eziye zenziwe for into ezinjena, especially for abafana abathanda uphika abantwana ne. Kuzawufuneka ulungise loo nto ukuze into zakho zilunge ngoku, ukuze all that you meant to have uyasokola ngoku uqalile ustrugglisha because you forgot bakudala waphika umntu wathi ayisingomntanakho. Go back uyolungisa ezo zinto. And then if you are a woman that were aborted, ungabi embarrassed. There are situations eziye zasiphushela apho singabantu abangomama. Kuzafuneka kubekho i-ritual that you do for the child. Kuzafuneka ukwazi uthetha nala soul because we are in a time now okudalwayo kuyenzeka inintsi into eyenzekayo ezawuze emaphupheni, and also izakwenzeka na physical. Nabantu ababelahlekelwa ngabantwana bazawuze emaphupheni. You're going to be shown a lot of things, closure of yonke lela xesha. Kukho abantwana bozo mhlawumbi ufumana bafuna ukugcina umntana ka-sister wakho, like I am, which I know what I did. Why am I given an extra child at the age of 47? So now it's gonna happen. Mhlawumbi ufuneka uphinde unikwe umntana ozamkhulisa, afuneka angabethi unananilwe because this is your soul. Izokwenza imission yayo, izokwenza umsebenzi wayo apha emhlabeni, izokwenza laa nto, izogqibezela izinto zayo ukwenzele isoul yakho ikwazi ukuthi sprout out, iphilele up, izefumana le nto ifuneka ifumene apha emhlabeni. Kunintsi okuzawuvela kula maphupha bethunana. Yo, andilelanga ke manintsi nabanye andikaxelela ukuthi uba mandiwadlulise, but eli lize kabini, meaning that lilo elokuqala emandiphinde ndilinike. Andikalali tu and I need to sleep. Peace out family, love and light. I hope ninivile. If awundivanga kahle sawuthetha kwi-inbox bethunana or on my consultations. Peace out, love and light. Nawa mama baye benza izinto zoba basabantwana kwi-families ezingezo zabo bade baswelekela kuloo mizi abantwana bengabizwa ngobubona. Kuzafuneka zilungisiwe ezo zinto, and the woman that abaxelela ukuthi umntana ngowakho kanti ayisingowakhe, those things needs to be cleaned and cleared through rituals ezithile because nimoshile ngokwaphaya e-spiritual realm. Mide bethuna nemilayezo ndithe sendithulile sendigqibile ndaphinda ndaxela uba sulibala le part yoomama nabo, and ukuphindisisisa phaa kubantu be-abortion, miscarriage, kuzafuneka kubekho i-cleansing, and also there needs to be a ritual that you do for that soul. Ihlale njengoba usazi ba some you need to have a pot plant where you're gonna have endlini or uyibeke phaa ebuhlanti ozawuhlala uyinkcenkceshela uthetha nayo. And eninzi wethu you can actually go to my inbox bethunana andiphenduli same time, but ndiyaphendula. So please don't usanondingxolisa abantu fike umuntu ephinda i-message. Ningalibali kaloku ba I also consult, so if you want consultations, if you want to be in the front, book for a consultation, then you'll get your space. Peace out family, mna ndenza umsebenzi endiwuthunyweyo ngabomkhulu. Love and light. Peace out.